Assalamu alaikum, aijja dinor sorbocéc hóbor. Goto hailla Irane pitibir mazé ekkán itihas toiyari goijjé, ze itihas sára zibonó manúicottú forai no zaibou. Kiyán kiyán goddé óile goto hailla Amerikalla buli ekkán andaijja din accíl. Tóile Irane goto hailla ze hámla uwá goijjé, ze daste jiníccunor hóti goijjé, héttor hóti aijjó Amerikare honíkiye gorí no fare goddé. Híndilla hóti ókkol goijjé Amerikar. Tóile goto hailla Amerikaye zulúm híba, hóti híba hoónor baade, mar híba hoónor baade, híte 48 gónta cómo larái biroti kúzzil Iranottú oinno uggúa decór moiddóme. Tóile Irane hoódde honó larái biroti nái, honó larái sutti nái. Na, larái solbíbo, tui cúru goríbo buli hoilí, aññí bondó gorim hoilam. Tui larái cúru goijjós, aññí bondó goijjúm, larái sola tui. Héen hoiyére Irane ekdóm ná hoói diyé. Tóile ki hóti goijjé héen goddé óile aññí goto hailla onoráre hoóilam, goto binná bidiyót hoiyí. Tóile Irane zibá niki, Iranor bútore zibá niki F-35, Arkan, A-10 loiyóre ziín niki gólitou, mani zuddó goríbolla, hámla goríbolla accíl, híinoré Iranor air defense system loiyóre, mani ki gorí felaiyé, dóngco gorí di felaiyé. Tarfore A-10 ziyán niki asé, híyanor zibá pilot asé, híba Hormuz Purnali sagoror mazé foijjé, híba basai faijjé ki no fare, yían aijjó honó sure no. Tóile zibá niki F-35-or asé, pilot asé, tóile híba marit foijjé né, akácot né, faárot né, honíkiye tuwai no far. Tóile eggúa mani hóbor moiddé zana zadde Iranor hátor mazé dóra hái giyé, héen goddé ekkán hóbor faa giyé, kintu sure no. Toi pilot zette hoçé foijjé hoói no fare, ki marit foijjé né, ki faárot foijjé né, hoçé foijjé hoói no fare. Tóile híyan dase Amerikar dase headquarter mazé foóñiccé, tóile tará dase héntu hótat gorí dase hítare basaibólla buliyóre helicopter diyan loiyóre ekkán refueling tanker ar ekkán óiye de jet biman, mani F-35. Híin loiyóre fathái diyé, fathánibár sáte sáte Irane dam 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 fire gorí diyé. Fire gorí diyóre, tarfore ziyán helicopter diyan asé, híyanor moiddé agat óiye, híin loi honóre jan loi firi giyói, tarfore F-35 ekkán félai diyé fítinu. Tarfore dase refueling tanker asé, híyano attack goijjé, híyano dase gail ói giyói. Tóile tará wafes giyói, abbar hodún fathaiye, híyanoré attack goijjé. Tóile abbar fathaiye, híyanoré attack goijjé. Endilla endilla tin daf attack gorónor zoriya, tin daf dase ki nam, tará mair háiyore, kessú fori giyói, kessú dase jan loi basai, honó rohom basi giyói. Tóile Amerika híin fúniyore tarár gúm haram ói giyói, tarfore dase tará dase mani kofalor mazé hát marijje, tarár kofalottú gám dar. Tóile ehón ki goijjúm? Honó ekkán rasta no far, rasta no faiyore dase tarfore tará dase larái biroti saiyé, Irane larái birotilla buli honó rohom dase ekmot noór. Tóile endilla mani bezziti pitibit toiyari óiye de aijjó bóle honíkiye Amerikare gorí no fare, edún sombot, edún dhikká mal, mani billion billion dhikká dase jinis tarár dóngco gorí felaiyé de ekku dine, hédun jinis aijjó pitibit toiyari óiye de honíkiye tui gorí no fare. Héttor bezziti hailla Amerikare goijjé. Tóile goto hailla arekkán hóbor óiye de, tóile zibá niki zatisongho asé, ortát kula somagga ar ekka ba kula somaggar moiddé Amerika ekkán prostab tullíl de, tóile ziyán niki Hormuz Purnali asé, Hormuz Purnaliyóre mani zobordosti zur goríyore kúlibálla buliyóre tará ekkán mani zatisonghottu dase ki maggíl, order maggíl. Tóile híyanor mazé búçabuçi óiye. Tóile búçabuçi óiye de héçe Frans, Caina, tarfore dase Racia, tarfore dase Britain, British area, tarfore Amerika, fañssán decór búçabuçi óiye de héçe. Tóile dase ki nam buli hoó, Cina de Racia de automatic Iranor fokké asé. Tóile Frans ó Iranor fokké bút di felaiyé. Tóile ehón British de Amerika ar ki no fa bút. Tará tó duwó giyói, tará tó tinnó giyói. Tóile híyantu ar zobordosti gorí dase giya kúla, Hormuz Purnali kúlar, ziyán niki order goijjíl, híyan ar no fa. Tóile híyantu yó bettó ói giyói. Tóile ehón foijjonto Irane mani zuddór mazé thiki asé, emon cókti barar tará din din. Tóile tará mani 160 drum, ziyán niki ekkán MQ drum ehón de híin bóle 30 million. Hédun hédun thíkka jinis 160, ar kessú gonomaiddyóm hoódde 190 án jinisóre tará drumoré céc gorí félaiyé. Tarfore F-35, F-16, F-18, tarfore F-35, tarfore asé híndilla bibinno biman kira A-10, bibinno biman ókkol, zuddó biman ókkol, jet biman ókkol dóngco gorí félaiyé. Irane refueling tanker ba asé aircraft ókkol, e koti koti trillion jinis céc gorí di félaiyé. Tóile ehón foijjonto Irane dase sokto obostát mazé asé. Agami to dase Irane hoódde, tui ze zagat ma zagat maribi, tui dase mone rakíbi, toi hé zagat fororgói de yían. Héen gorí dase Irane juab diyé. Tóile aijja kessú gonomaiddyóme zanai giyé de Amerikattú ar ek sáfta foijjonto defense system bebohár goríba de dur kómota asé buliyóre hóbor motafek zanai giyé. Tóile tará ek sáfta baade tará ar defense system taráttu furai zaibói, tará ar honókkan jinis defense gorí nofaribóu. Tóile te dase aró dase larái ibá dase baráibolla buli óre dase 1.5 trillion tiañ dase bajet goríbolla buli óre dase te afil goijjé, giyar mazé tar dase senetor modde. Tóile agamite dahá zaibou, tará dase zuddó ibá solai zai fare ki no fare. Ehón Iranor átor mazé ze dúlaigun hár, ze dase tará mairgun hár, mani tará dase giyói de thaim 50-60 bosóror mazé endilla mair duniyair mazé honíkkattú tará háiye de no tákibo. Tóile héndilla mair ókkol taráre der, mani emon cíkka der, tará zindigir mazé niki Iranor uore suk tuli no sa, hén hén cíkka ókkol der. Tará emon emon hámla ókkol goijjé, Irane duniyaire surprise der, duniya ókkol, mani duniya taajjub ói giyé, ite endilla gorí keéngorí, mani attack ókkol gorít fare, ar endilla dase tar sófol attack keén ó. Héen gorí duniya dó taajjub ói giyé de, mani Iranor harhána dekí, Iranor mar dekí óre. Tóile dase tarár dase helicopter hoó, tarár jet biman hoó, tarár dase F-35, F-15, F-16, ba dase MQ-9, fottí ekkán drone, fottí ekkán dase mani unnoto manor dase jet biman ókkol céc gorí der. Tóile aijjar hóbor óilde eddúr, onoráttu zodi larár hál háliyo zanibolla zodi mone hoó de óile, ar onorá zodi notun notun ar dase onorá sóiyi hóbor faito sóo de óile, onorá JBR 21 TV re subscribe gorí óre face tákiyon, ar share gorí óre oinno kiyé dekár suzuk gorí diyon. Assalamu alaikum.